Ber Acholi kaka lwor tin nino dwe apar me dwe me acel mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Man latinwu marwa Francis Omoro ma kobeddi-ni tye labak dog pi Acholi i tipo me tekwaro ma yang odoro kwariwa. Acholi, an atamo ni jo ma tye ka lubone tye ka ngeyo ngo ma tye ka timme i cabit ene-ni. Pi jo mukene ma pe gin tye ka ngeyo, amito awacciwu ni i cabit ene-ni, cabit ma pire tek pien watye ka po pi Rwot madit me Palabek ma yang otelo tela me ker ma onongo tipo aye telo ker. Rwot apete mucingo luwal atugu i cabit ene-ni, en aye kitye ka mine en woro. Dong an macalo labak dog Acholi amito awacciwu ni wubed ki gen. Nino ca ma abedo ka loko lok i kom apete, awaco ki lupora ni gen mo ma tye bot wan lupora pud peke pien to ma kombeddi-ni tye ka tyeko tuni Acholi ocakke ki i Poranga. Ento tin, ki gin ma tipo onyuto, Acholi, amito wacciwu macalo labak dog ni wubed ki gen. Acholi wubed ki gen, ento gin ma pire tek bot odong en aye winyo lok. Gin ma pire tek ma odong en aye winyo lok. Amito wacowu ni, macalo labak dog lawor, i nino dwe abongwen, an acito i abila pa luporanga, abila madit pa luporanga, ka bako doga ni tipo madit ma doro Ker-ri ma an aa ki iye bene, an lalok eni, labak dog eni-ni, Mawa Francis Omoro, abilana tye i Puranga ma kilwongo ni Olal Teng. Dong i nino dwe abongwen ma lubbe ki mino woro ma tye ka timme i ker pa Labek, An acito i abilana pa olalteng me bako doga i dye tim. Gen ma atye ka waco ki wun Acholi en aye amito i ngat acel acel tin i nino dwe apar-ri en omoki. Olalteng ojola kit ma nino ducu tipo mukene-ni jola ki i abila mapat pat pien Tipo weng jola ka ka ao i abila, jola ki kot. O i abila pa olalteng pe obedo yot, pien kakare tye ka mabor. Lwak me Acholi makato ducu lupura winya maber. Tipo pe kiloko lok goba ki nyinge. Pe aromo loko lok goba ki nying tipo, pien tipo en aye tye ki twero me mini kwo ki me kwanyo kwoni. Ci Acholi, kare ma i nino abongwen cawa paracel ao i abila-ni pa olalteng. En ojola ki kot mungito i koma. ka okelona winyone. Coli, amito ni amokwu caden, ki ngat acel acel omok caden i lok ma an abiwaco-ni. Lawor cawa abiro kikome, abiro me dyewor me nino dwe apar olal teng ocwalo kot ma abuto kit ma ni oca abuto piny ci luwal atugo bino ki wer lyel woko ci waco a ikwany tong olal teng dok bene lawor cawa abiro ma bino i aboro pe aneno cawane kikome. Owaco ni, Kati, bak gudugi ma in io i abilana, a idony i kot. Kot ocako cwer. Wun lwak me Acholi, kot eni ma lawor ocwer cawa cawa aboro ki abiro me dyewor-ri, ma ocwer nakanaka nakanaka, kotte pe ocwer matek. Kot-ti ocwer, olal-ti ocwer, omiyo kot-ti oromo pol lobo Acholi weng. Wun wumoki cadenne, pien tipo ka otimo gin mo, tipo mito ni wun wunge ni en etye. Acholi ki pikowu ma wun wutye iye. Atamo lwak me Puranga, man aye lok ma amito wacciwu ma pyem opyem. Acholi, amito ni tin nino dwe apar ma Rwot madit ma yang otelo tela ki tipo pa olal tengi ma nongo en bin doro Acholi, otelo tela ki tipo pa awicgi ma onongo kala awiny aye doro, otelo teba ki tipo pa ogwokgi ma onongo cic aye doro. En aye tipo me Acholi lawor ma an abedo i abila pa olal teng onyutte me moko caden ni Acholi ka gudok i kom tekwarogi kikome kit ma Rwot Rwot ma yam otelo tela ki tipo Rwot Luwel Atugu An ma loko ni agolo, ci gen tye bot Acholi, gen tye bot Acholi, Acholi owiny maber. Ka wadok cen i tekwaro ma megwa, ci gen tye bot Acholi. Mono aye communication ma tipo madit me Puranga ojolo bako doga. Pi Rwot luwel atugo apete ni ka wadok cen, ka Acholi odok cen ka woro tipo i ker mapat pat kit ma yang kiworo kwede-ni, ci gen tye bot Acholi. Dong amito waco kit man, tek ento twere ki bot tipo. Tipo bene ongeyo ngo ma obitimme. Codi amito wacciwu ni, Rudi ma myera, rudi ma myero okwany Acholi ki i peko, rudi ni peke. Lawor latin acel ma onongo acung i nyim Spot View ci openya ni, Ladit mawa, ma enoni obedo lacoc pa laring, ni ladit mawa, wan omito ni in kukukuku ma i ker-ri in in icopo. Yala wa kukukuku ma i ker-ri tipo aye dong ocobo ki rwodi, pien rwodi rwodi ni egi ma tyen tye ka locci. Kingi ki tipo kikome tye mabor kit ma yam Baibul owaco ni, Lajaro wa i kin an ki in lalonyo tye iye bur matut. Acholi amito wacci wubed tin ni rudi me Acholi ni eni ma gin tye ku rudi pa cana ma cana telo wiye ku rudi pa pire ma pire telo wiye. Kingi ki tipo ki tipo ni eni ma an atye ka lok iye macalo lal tengi macalo kalawinyagi macalo limagi-ni, kin rwodi-ni bor, kin rwodi-ni bor, ma nyuto ni atye ka waco ni ngo? Atye ka waco ni Acholi, ka obedo ka wacone ni rwodi-ni wunengi macalo lalaa, rwodi-ni pe pe lalaa pa Acholi i peko pa Acholi ma kombeddi-ni, pien tipo-ni ene-ni ma gin gunyutte, ma atye ka wacciwu gunyutte ka jolo lawol atugu-ni. Tipo-ni pe ki ker mo keken, kono ker acel ma an pudi akwanyo rwotte ci atero i abilane. En Rwot ocito omiyo cam ka tipo-ni otuc, en aye Rwot me pa Ecoo. I ker pa Acoo, tipo-ni onyutte bot Rwot. Wun jo pa Ecowa wungeyo dong. Ento ker mukene-ni weng, tipo-ni peya onyutte ki iye. Ma nyuto ni, tin amito wacciwu ma watye ka mino woro ki Rwot Madit Luwalatugo me Palabek. Ni rwodi pe kinengi calo jo ma gito i laro acholi. Pocicon ma gin tye ka timone-ni rom aroma ki tela mapatpat ma tye i lobo acholi ma tipo pe iye. Atamo ni wuwinyo maber. Ka rwodi mito ni gin gidok cen wek gikony Acholi, ci guwek guwek jami maraco ma gin tye ka timone-o, gudok cen. Kit ma yam tipo kacel acel okelo ker moni kwede, kono ka pe gin ma an aneno kit ma tipo tye ka nyutte-ni, Acholi wun wubiwinyo ni rwodi madwong gun gunongo peko ki bot tipo. Rwodi madwong gin onongo peko ki bot tipo. Dok gin ma myero wunge ni, ka wun wuneno rwodi-ni, rwodi-ni pe tye ki twero me lamo ngatti mo keken. Acwalo winy maber tin ma watye ka po pi luwal atugu ma yang Rwot ma otelo tela ki tipo pa kwariwa. Rwodi Acholi nicakke i kom acanagi nio i kom rwodi weng gwok me Paco en ma nino ca tipone odugu mager ma en oneno ki wange ma gin wun lupaco wuneno. Gwok en kobedi ni ka pe ocako balle wa abala pien can tye matek ma gin nyo pe ocamo mo keken. Ci man aye kwena ma kobedi ni an amito acwal ki wun. Dong wun wunen apokapoka ma lawor. Tipo me Puranga onyutte kare ma tye ka jolo Rwot luwal atugu, ci omiyo gumme i dyewor oweko kot ocwer weng. Atamo ni tin i wi lyel pa luwal atugu, kwer-ri ma tyeno gucakke-ni dong kwer ma kibinyomo Kwer ma dong tipo-ni obedo pe iye, en aye gin ma akati ka minowu apokapoka ma lawor tipo pa olalteng obino omiyo woro kacoli ki luwal atugu ki tin tin ma oiru i nino aparacel-li, gin ma tipo. Paculi oitime i wi lyel aluwal atugu. En aye wun wupo wunen, wun ma wutye i Palabek i wi lyel bene, wupo lawor i nino dwe cakke i nino dwe abongwen ma an adonyo i bako doga i bot olal teng i abino ma mega pi Rwot-ti. Wunen gin ma ocako timme i nino dwe abongwen nio lawor i nino apar i dyewor ma en ocwalo kotte ogoyo pol lobo Acholi weng. Kot-ti tin, blessing ma tin-ni, tin obibedo pe i wi lyel pa luwal atugu. Tin obibedo pe, kotte pud bucwer i dye lobo Acholi weng. Tyen lokke ni ngo? Tyen lokke ni o tipo-ni pe tore ki dini pa muno. Tin-ni dong dini ma yang guryemo tipo-ni en aye tin Acholi bukelo i wi lyel pa luwal atugu. Luwal atugu pe ocako nyinge. Luwal atugu dini pa muno-ni onongo en dong tye Rwot pe ocako nyinge. Mucingu apete luwal atugu nyingi weng nying kwaro. En aye apokapoka ma amito acoli tin gunen. Wun ma wutye i wi lyel luwal atugu bene. Wucak neno apokapoka nino dwe apar ma tipo pol alte ocwalo kot weng pi lobo Acholi weng ki tim ma dini tin pien angeyo angeyo tin ni gin ma tye i wi lyel pa luwal atugu tin pari bino tin reverend bino tin bishop bino ka lega lwak me Acholi an acwalo dwona Weki wun wunge ni ka wudok bot tipowu-ni, tipowu-ni Lubangawu oye winyowu. Tipo-ni cwalo kot ki i polo. Dong amito giko ki lokka wun lupalabek ki wun jo pa dwat, wutimo tic matek. Wutimo tic matek, wun aye onongo kobeddi ni abila, abila madit ma ka aculo bako doggi iye, bako doggi pe wurubo ki lega ma mworo keni. Bako doggi nongo wun i wi lyel pa luwal atugu, ka ma kigolo iye luwal atugu i padwat. Onongo wun wuketo nipo ma tekwaro me Acholi, tekwaro pa Lwo, bako iye doggi, pien Rwot eno-ni tipo aye obedo ka telogi. Ento kobedo i cawa-ni, atamo ni ngat ma obedo ka tic matek, ma otiyo ki limme me golo ma tipo oye bene, Oweko ogolo, pien tipo ka pe oye nongo gun pe ogolo. Luwot atugo obedo mwaka 130, ento tipo oye oweko yin ladit cidi langoya, tipo tiyo kidi. Ento in bene inen tin alokaloka nicakke i nino dwe apar ma kobedo an atye ka waco ni an abedo abako dog i tim ci o tipo Pol alteng ojolo bako doga i kom luwal atugu. Ka wun wumito ni lyel pa luwal atugu obed ka ma culi bako iye dog, ci pe wunyob tekwaro ki dini ma mono okelo. Dong man aye gin ma amito ni tin diki ma piny ru. I nino dwe aparacel-li ma wun wutye ka i wi lyel pa luwal atugu-ni, wunen cing tipo ki gin ma tin kwer ma tin wun wubiloko-ni, pien lawor onongo tipo aye tye ka jolo luwal atugu jokjok ma malo.